Oke, pada kesempatan kali ini kita akan unbox ya. Ini barang yang saya pesan di salah satu toko online. Nah, ini paket yang sudah sampai. Sampainya dalam waktu sekitar 3 atau 4 hari ini ya. Nah, ini kita coba kita unbox. Lagi cari gunting. Mana gunting? Nah, ini di paket ini kita pesan itu satu buah tripod, terus ada splitter sama clip on. Nah, coba kita buka dulu. Ini kita pesan dari Pulau Jawa dan sekarang saya di Pulau Sumatera ya. Sampai dalam waktu sekitar lebih kurang 4 hari lah. Nah, ini dia tripod BT311. Coba kita buka. Nah, ini dia tripodnya. Oke, tidak ada lagi. Nah, ini dia clip onnya. Clip on kira-kira seperti ini. Oke. Nah, terus ada splitter. Nah, ini untuk rekam suara. Nah, ini saya lupa namanya. Yang ingat bisa kasih komen di bawah. Yang jelas ini untuk HP. Dan ini dia tripodnya. Ya. Tripod warna silver. Oke. Lebih kurang panjangnya sekitar 1 meter ya. 1 meter. Nah, tripodnya. Oke. Nah, oke, mantap.